Herkese merhaba. Bir tık başladım. Kekeleme başladım. Özür dilerim. Burada bir bug buluyorum ve Puppy Playtime Chapter 3. Şu anda CapCut'ta yapıyorum. Ses veriyorum. Gördüğünüz gibi bir bug sayesinde varili ve tuttuğumuzda iki elle de aynı anda çektiğimizde böyle uçuyormuş gibi oluyor sanki. Bence uçuyoruz ama bir yandan da böyle drift gibi bir şey oluyor. Dönüyoruz etrafımızda. Böyle uçtuğum da oldu. Bu uçma olayını ilk kez, yani böyle havaya fırlamayı ilk kez gördüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.